Ку хӑрушӑ лару-тӑру нарӑсӑн 11-мӗшӗнче Мускавра пулса иртнӗ. 15 градус сивӗре 33 ҫулхи хӗрарӑм виҫӗ ачине, асли 10 ҫулта, кӗҫӗнни 10 уйӑхра пулнӑскерсене вӑрмана илсе кайса ҫаппа-ҫарамас пуличчен хывӑнтарнӑ. Иртен-ҫӳренсем пулӑшнипе ачасене вилӗмрен ҫӑлса хӑварма май килнӗ. Хӗрарӑм Чӑваш Енрен пулнӑ. Паян ачасем ӑҫта иккенне тата вӗсем хӑйсене мӗнле туйнине республикӑри ача прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй Алевтина Федорова пӗлтерет. Пӗрремӗш кунранах пуҫласа эпир ҫак ҫемьене, ҫак ачасене пулӑшас тесе тӑрӑшрӑмӑр. Паянхи кун ачасем Шупашкар хулинче пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем 10-мӗш мартра килсе ҫитрӗҫ. Вӗсем амӑшӗн ҫывӑх тӑванӗ патӗнче ҫемьере пурӑнаҫҫӗ. Условисем, пурӑнмалли условисем лайӑх, веҫ йӗркелесе панӑ. Вӑхӑтлӑха опека тунӑ. Тухтӑрсемпе сӳтсе явнӑ хыҫҫӑн ачасене аслӑ ывӑлӗпе вӑтамлӑх ывӑлне больницӑна вырттарса сиплеме тата реабилитацине тухма шутларӑмӑр. Ачасен кӑмӑлӗ лайӑх, вӗсем ҫынсемпе хутшӑнса калаҫаҫҫӗ, вӗсен сывлӑхне сиен паянхи кун ним те кӳмест. Тӑван ашшӗ те ачасене пулӑшма хатӗр.